Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Onorare aijja ar uggwá video mazé istekbal gora zar. Tóile añára aijja video mazé kiyór babote hotá hoiyum hoilé digital literacy r babote hotá hoiyum. Tóile añára digital literacy r babote hotá hoibar age añára uggwá literacy r babote video banaiyí. Tóile zibá niki añára age saidde dekíle ibáre aró asanor sáte buzí fariyum. Tóile onora zodi video ibá no sóre dekíle onora yó mazé uggwá kunar mazé pressure I button dekódde, I, ibá mazé sibi aró sai fariba. Ar noóile video lamattú description mazé añí link di diyum, onora link ibá mazé sibi aró yó sai fariba. Tóile hiyar fore añára digital literacy iyanor babote bec hotá hoibar age añárattú digital literacy ki iyanor babote, yani manere buzí fara foribo, yáto ki iyanor forisore zani fara foribo. Tóile digital literacy r forisore buzí faribálla buli aró añárattú fela cúrut e dini lofzo hínore buza foribo. Uggwá de digital ar uggwá literacy. Zibá niki añára yar agor video mazé saiyí, tóile ziyanor mane niki mani leká fora, yani leká fora gorí faribar kabiliyot. Lekin iyan, e lofzo híba digital loi mili aró aile mani iyanor aró, yani alok mani udibo, yani alok mani dibo. Tóile iyan añára ki fore saiyum? Tóile fela cúrut mane digital mani ki iyan saite gele digital mani óilde ze hono kessú sis ziín niki computer, internet ar technology loi bazaiya asé, taalluk goijjé asé, iín beggúnore digital buli hoi sis, digital sis hoi sina za. Tóile hiyar fore literacy r mani zendilla niki ar age hoiyí, mani fora de leká goribar, yani leká fora goribar kabiliyot. Tóile digital literacy mani battán mane hoite gele mani ze sissun niki yani computer, internet ar technology r duara ó inore buzí fara, inore leká fora gorí fara, tóile inore estemal gorí fara, iyanore añára digital literacy buli hoiyum. Kiyólla hoilé, lekin digital sis zin asé hínore mani lekí fori no zanile yó estemal gorí fare, leká fora sára yó estemal gorí fare. Híyan kiyólla añára sai. Ehón añára saiyum de digital literacy r foriso. The American Library Association, ALA r mutafeke, yani ALA ye digital literacy iyanore kengori define gore, kengori foriso de, iyanor mani sai, táke niki aró asanor sáte buzí fari. Ar ítara lamba gori hoódde digital literacy r foriso de de kiyén hoilé, mani kabiliyot estemal gorí faribálla malumat ar zugazug gorí fare de endilla technology ókkolore. Ar hé sis, yani malumat ar zugazug goré de technology ókkol estemal gorí aró malumat ókkol tuwai saibálla, malumat ókkol hásil gorí faribálla, ar héndilla sis hínore mani evaluate gorí faribálla, yáto ki andaza lagai faribálla buli aró, ar híyar babote héndilla digital or uore sis ókkol banai faribálla, toiyar gorí faribálla, yáto ki lekí faribálla, ar híyar fore computer yáto ki internet, digital sis ókkol estemal gorí aró ekzon loi ekzon zugazug gorí faribálla, ar malumat ókkol ekzonottú arekzonor héçe foóñsa sita gorí faribálla. Ziín goríbálla niki kiyóre lage, ekkán óilde mani zeheni yáto ki demaki maheri, ar ekkán óilde mani technical maheri. Technical maheri mani technology r sis ziín asé inore estemal gorí farar maheri, yáto ki skill. Tóile hotá buli, zodi ki uggwá maincóttu zodi ki zeheni ya demaki skill, yáto ki maheri asé de dekíle, híbaye mani technical skill ore mani asanor sáte hásil gorí faribo. Tóile diniyan sis fuáñti lage e technology, yani digital literacy iyan óite, yani digital sis ziín asé, computer yáto ki internet loi, yáto technology loi zugazug goré de ziín asé, inore bála gorí estemal gorí faribálla, inor babote buza sita óibálla, inor babote elóm hásil óibálla buli aró. Tóile iyan óilde ALA r mutafeke digital literacy r foriso. Tóile añára iyan mone rakíyum de eçé zeheni ekkán sis hoiyé, yáto ki demaki ekkán sis hoiyé, ziyan niki beci zoruri e digital duniyait mazé ehón halotor mazé. Tóile híyar fore ehón añára saiyum de ziyan digital literacy asé, iyan eto asan no. Dóro tui ABCD cíkko, tuáñttu literacy ói giyé goi, yani leká fora ói giyé goi, hén no. Tóile leká fora hoóde iyan héto asan no. Ar hás gorí ziyan digital literacy asé, iyan beci complex, yani beci muckil, beci keran zomikka, añárar hotá mane hoite gele. Mesal tuáñra foto iyan sai, tóile digital literacy mane héçe bout beci sis ókkol golai asé. Tóile héçe bútore añára beconottu sis hoite gele, WhatsApp or kuna dóri aró ekkán hotá foóñson, hello en hoile uçe tele hoódde, mane ar zon héçe foóñsar goi de iyan, Yián óilde ekkán mane cóñço mesal, tóile híyar fore ebbe dhoóñrottu dhoóñr mesal dito hoilé, maincé science ore estemal gorí aró digital cis technology re estemal gorí aró asman foijjonto, yáni sanot foijjonto foóñson goi, ziyán niki Mars hoilé hoó, tóile yáto ki moon hoilé hoó, zeçé niki manúic héçe foóñser goi, héçe zar. Tóile yián óilde ekkán dhoóñr mesal. Tóile hotálla buli héçe mazé hala aró bout beci cis ókkol asé, cis ókkol ór digital, yáni technology yáto computer ya internet ore estemal gorí aró. Lekin añára héddur complex or mazé no zaiyum, yáni héto beci kranz or mazé no zaiyum, añára baiththár mazé ekkán gorí buzíbolla buli kucíc gorim, kiyólla añára awam hísafe keéngorí añára baiththár mazé buzí farim yián saiyum. Yar fore añára baiththár mazé buzíbolla añára tinnán step estemal gorim. Tinnán step yáni yáto ki tinnán hái, yáto ki tinnán tokka añára estemal gorim. Mesal toré ek lombor tokka óilde create. Create mani bana, toiyar gora. Yáni digital internet technology r uore honókkan cis bana, honókkan cis toiyar gora. Tóile mesal toré ekkán onora mesal di cúne mikká, zibá niki dóro Arobi channel hóbor. Tóile Arobi channel hóbor mazé tará hóbor híbare hodún maincé banar. Yáni ikkáttu ikkáttu hóbor loi aró tará híbare ekkán zoma gorér, yar fore híbare video banar, híbare record gorér. Tóile yián óilde ekkán tará toiyar gorér de cis. Tóile híyar fore alog alog maincé zehetu ziyánor mazé talent asé, skill asé, hítara híyan estemal gorí, yáni banai aró, create gorí aró tará digital duniyar mazé cúri der. Take niki tará híntu faida hásil gorí fare. Tóile yar fore dusra cis óilde buza. Yáni cóñrottu cóñro digital cis ókkolore buza. Mesal toré añí onora ekkán mesal di, WhatsApp. Tóile WhatsApp or mazé message diya, yáto ki message ekkán fúna, message leká, yáto ki uggwá sticker foóñsa. Tóile yiánore buza. Tóile yián keéngorí foóñser, añí endilla gorí farir kiyólla, tóile keéngorí ódde yiánore buza. Yáto ki ódde Arobi channel mesal dile, Arobi channel video r mesal dile, tóile hítara video híbare keéngorí bana, tóile video híbare keéngorí haça sira gora, tóile video híbare hondilla goille cúndor óibo, hondilla goille maincé azanor sáte buzí faribo añárar hotá, yáni hóbor hoitó sáte yiánore, tóile yiánore óilde buza. Tóile añára zodi aró dhoóñrottu dhoóñr cis buzíbolla sai de gele, dóro maincé keéngorí asmanor mazé foóñser, dóro keéngorí dhoóñr dhoóñr hátiyar ókkol toiyar gorér, tóile keéngorí eto dhoóñr dhoóñr ham ókkol maincé gorí farer, tóile héndilla cis inore buza. Tóile yar fore tesara cis óilde estemal gora. Tóile digital cis, dóro ar ekzone estemal goijjé, ar ekzone toiyar goijjé, tóile tui híyanore buzí aró híyanore estemal gora, yáni sóiyi mutabeke estemal gora. Dóro mesal, añára beci sai dóro Facebook or mazé uggwá like di zani, yáto ekkán comment gorí zani, yáto ki ar ekzon héçe message di zani, tóile yián óilde añára estemal gorí zani de. Tóile héndilla dhoóñrottu dhoóñr technology ókkol ziín asé, yáto ki digital internet or mazé ze kessú mabala ókkol gorí fare, iín beggúnore estemal gorí fara. Tóile hér bútore baiththár mazé hoitó de gele, mani tuáñttu digital literacy óttunor mazé óibo. Zetún mane tui entu ekkán mani entu honókkane tinnán step inottu honókkan gorí faille yáni buzíba de tuáñttu sunni borabor. Yáni ekkán sára digital or babote elóm óiye, héndilla hoi fariyum. Zeén niki añára ehón beci sai gorí zani, zendilla niki Facebook or mazé uggwá like, ekkán comment, yáto ki WhatsApp or kuno sim bútore ekkán message foóñsa. Tóile iín óilde añárattu digital literacy r babote ekki ekki elóm óiye de. Tóile hér bútore añára zodi beggún gorí fari de, tóile añára zodi honókkan cis digital or mazé toiyar gorí fari, internet or mazé banai fari, yáto ki añára héndilla cúri di fari, ar ekzonor hañsé foóñsai fari de, tóile yáto ki oinno oinno cis ziín ór digital or mazé héndilla híinore buzí aró añára zodi híinore amol gorí fari de, tóile ar híyanore oinno zone banaileyó cis híyanore sóiyi mutabek añára estemal gorí zani de, tóile añára aró dhoóñr dhoóñr ki ki cis ókkol gorí farim, añára nizore nize báfi farim. Ehón ekkán sadaron WhatsApp estemal gorí fari aró, mani añára hodún zugazug ókkol, hodún group ókkol bani aró añára hodún university ókkol bañdí félaiyi hoçé WhatsApp or mazé. Tóile eddúr gorí fari de gele aró zodi bec buzíle yá tor ki gorí farim añára nizore nize báfi farim. Tóile híyar fore ehón saiyum de, mani fañssán buniyadi usul digital literacy r, yáni digital elómor babote fañssán buniyadi usul. Tóile hér bútore foila cúrur mazé usul óiye de mani buza. Zendilla niki yar age mesal di honókkan cise keéngorí ham goré yíanore buza. Tóile yar fore dusra mesal óiye de mani zugazug, yáto ki ar social taallukat. Yáni zendilla niki añára mani ekzon loi ekzon mobile or mazé entu hélo hoile uçí fúner, Amerikattu hélo hoile Australia fúner, tóile duniyar kunottu hélo hoile kunor mazé fúner, tóile iín óiye de mani dóro ar Facebook or mazé ekkán añí post lekíle, yáto ki ekkán foto tulile, tóile hozone dekír, hozone share gorí farer, hozonor héçe zar. Tóile iínore hoó de mani zugazug ar social connection iínore gorí fara, yáni sóiyi mutafek gorí fara, golot mutafeke no. Tóile tesara cis óilde mani interconnectivity hoóde, mani ziín internet yáto ki digital cis ókkol asé, technologyr cis ókkol asé, iín ekkán loi ekkán bazaiya, ekkán loi ekkán taaluk goijjá. Tóile híine keéngori ham goré? Dóro uggúa mesalot toré uggúa computer, tóile ibá keéngori ham goré? Ibár mazé aññí kessú lekíle iín dahá keéngori zar? Tóile iínor hoóde mani ekkán loi ekkán taaluk gorí ar beggúne mili ar ham gorédde. Mesalot toré ibá uggúa microphone, aññí ibár mazé hotá hoóir, ziín niki record gorédde héçe golér. Tóile iín óilde ekkán ibár loi taaluk, ibár loi ibá connect ói giyé de híyanolla bóli aró mani hotá iín héçe zadde. Tóile héndilla cis iínoré buza, héndilla cis iínoré zani fara. Tóile 4 lombor mani usul óilde ki hoilé, honó ekkán cis dóro tuñí internet yáto ki digitalor mazé lot faiyó, tóile héndilla cis iínoré mani tuñí store gorí raká, yáni save gorí raká, zomai raká, tará niki tuñí samnettú arekbar cis iínoré tuáñttú zorurot foillé estemal gorí faro. Tóile akérottú 5 lombor usul óilde ki hoilé, creation, yáni bana, nize baze bana. Nize baze aññí keéngori digitalor mazé cis ókkol toiyar gorí fariyum, nize baze keéngori aññí cis ókkol digitalor mazé banai fariyum. Yar táki niki aññí zane de cis iín loi mani maincé aró zone faida hásil gorí fare. Tóile híyar fore ehón saiyum de, akérottú mani añárattú zodi ki digital literacy asé zodi ki, yáni digitalor babote elóm. Digitalor babote elóm mani internet, technology, ar héndilla ziín mamala ókkol híinor babote buza sita añárar bútore ódde óite gele, elóm ódde óite gele, añára ki ki faida hásil gorí fariyum, héntu fañssán faida añára saiyum. Ér bútore foila cúrur faida óilde mani, you can influence the world. Yáni tuñí duniyare asór gorí faribá. Duniyare asór gorí faribá mani tuñí uggúa dóro, tuáñttú ekkán, tuñí uggúa dóro mani influence gorí fare de héndilla, asór foilai fare de héndilla uggúa video banaiyó. Dóro motivational video. Héndilla uggúa banaiyó de dekíle tuáñr video uwá tuñí upload goijjó Facebook ot yáto ki YouTube ot, oinno oinno maincé saiyé, tóile saiyé maincóttu cúndor laiggé, tóile tuñí ekkán bála hotá hoiyó video híbar mazé, tóile hé mutabeke mani manúic íbaye amol goijjé, yíanor mani tuáñr video híbaye manúic íbar life or mazé asór goijjé de yían. Tóile hísabe tuñí duniyar ze hono thaim ot táko, mani fura duniyar mani tuáñr asór tuñí foilai faribá. Tóile zendilla niki mesalot toré Rohingyar halotor babote, tóile añárattú duniyare buza forer, ziín niki duniyai buzér zuban asé. Añára zodi hé zubanor mazé añára buzai fari de dekíle, tóile yían ekkán añárar koumolla bála asór óibo. Tóile héndilla asór añára gorí fariyum. Yar fore dusra faida óilde mani añára beci joldi cíki fariyum. Dóro ehón maincé duniyar mazé digital estemal gorí aró, yáni computer technology estemal gorí aró maincé PhD lor, master gorer, dhaktor boner, mastor boner, engineer boner. Tóile iín beggún computer yáto ki internet estemal gorí aró mani manúic iín boner de. Tóile hísabe añára beci joldi ze hono ekkán cis añára cíkibolla sail, añára beci joldi cíki fariyum. Tóile 3 lombor faida óilde mani, yáni añárar time ore save gore, yáni time ore basa. Tóile mesal, añára ekkán mesal di, yar age dóro, mani maincóttu hísab fottor goríbolla mani dóro holom loi leká foitto, yáto ki demake zehene monot gorá foitto. Te yar fore dóro mesalottu cóñçottu cóñço ekkán technology, ziyán niki añára calculator hoile sini, yáni hísab goroni. Te hé mazé zodi añára kulur kulur yáni lak lak tiañ zodi añára sibi dileyo mani íbaye beggún hísab gorí feler. Tóile yían ekkán cóñço cis, añárar hodún time basaiye. Tóile mesal, arekkán mesal dite gele añárattú yar age maincé ekzon loi ekzon zogazog gorá foille, cíçi fora foitto, fita de fora foitto. Tóile héndilla aró bout oinno oinno torika loi aró maincé ekzon loi ekzon zogazog goitto. Lekin ehón kella dhangori entu hele hoile moton uçe foóñsor goi. Tóile entu uggúa miss call dile moton uçe foóñsor goi. Dhangori second second mamela. Tóile étalla bóli añárattú zodi digital literacy, añárattú digitalor babote elóm ódde dekíle, yáni computer, internet ar technologyr babote elóm ódde dekíle, mani añára bout time añárar zindigittu añára basai fariyum hono ekkán ham goríbolla bóli aró. Tóile yar fore 4 lombor mazé óilde mani, ziba digital elóm táki de dekíle añára elóm íba estemal gorí, añára ekzon loi ekzon zogazog táki fariyum. Dóro, ek bái America, ek bái Bangladesh, ek bái Canada, ek bái Malaysia ódde dekíle, mani beggún loi mili zuli aró táki fare, yáni ódot no tákile, lekin technology, yáni digital cis, inore estemal gorí aró, mani manúic ekzon loi ekzon zogazog bazaiya táki fare. Yar fore last ottu 5 lombor faida óilde ki hoile, mani añárare digital e ham udda di fare, ham di fare. Yáni añára héntu foicá hásil gorí fariyum, tiañ hamai fariyum. Añárattú beci mani oinno zagat mazé héndilla duk gorá no foribo. Añárattú zodi digital or babote elóm kessú hásil ódde óite gele, digital elóm añára zodi hásil gorí faridde óite gele, tóile mesalor tornai dóro tuáñttu ekkán talent asé, tuáñttu ekkán skill asé, ziyán niki tuñí mani duniyare share gorí faribá, duniyaye mani tuáñr cis yíanottú faida hásil gorí faribó. Tóile dóro mesal, añí ekkán onáre mesal di, dóro, tuñí ekkán dóro holiba ham zano. Toi holiba ham yíanore mani tuñí video banai banai, video banai banai, mani honnánore keéngori háre, bazure keéngori háre, bazu keéngori sila. Tóile dóro, Endilla uggwá video, baiththá baiththá video ókkol banai banai aró tuñí YouTube yáto Facebook or maze tulor, tóile ziín niki maincé sar, maincóttu fosón lager, maincé kessú ciz entú cíker, tuáñr skill en share goródde yíanolla buli aró. Tóile video híbar maze mane tuñí YouTube ottu kessú thiañ hásil gorí faribá, kessú thiañ hámai faribá. Tóile e hotálla buli yián óilde ekkán cóñço mesal. Tóile aró dhoóñr dhoóñr mesal ókkol asé, ziín niki technology r zoriya maincé beca beci thiañ ókkol hámai fare. Dóro héndilla ehón ekkán ziyán mesal soron, híyan óilde zibá niki digital currency, zibá niki Bitcoin hoilé sina za. Tóile héndilla maincé lak lak ehón kurur kurur thiañ ókkol hámadde asé. Tóile e hotálla buli héndilla aró bout torika ókkol asé, héndilla digital ciz ókkol estemal gorí aró añára thiañ foicá dó hásil gorí fari, ham udda gorí fari de yíanor babote. Tóile e hotálla buli aijjar video eddur, acá gorí añár video kessú buzí faijjó ar video ttu kessú faida faiyó. Tóile añár samner video óibo de mani digital citizenship or babote, yáni añára de digital adhikari, yáni decót táki keéngorí boni fariyum. Yáni añára to zehón decót no maner, añára decót no maner, tóile añára internet or zomana, yáni digital zomana, yíanor maze keéngorí añára decót boni fariyum, yáni digital or decót keéngorí boni fariyum, yíanor babote saiyum. Tóile onora video re beci beci share gorí faribá, taki niki dusra zone faida hásil gorí fare. Onora loi dole samner video maze. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.